Ami ke bisa señoranan no duda, bai p'e. E ta hopi dushi, dushi feeling, bon bo ta keda ku bon memories. Hopi great. Traha bo saus. Yes, sigur ku. Spaar di saus. Enjoy and be safe. That's it, enjoy and be safe. Hasi nera Nike, just do it. Bon nochi, kon bai ku bo? Bon nochi, bon. Kon yama bo? Orelis Kelly. Orelis, ke tema di bo show awe ta? Mi tema ta, um, e ta un surprise. Ah, un otro sorpresa aki pa mi. Wak di make-up, di en koki nan, e paña ta kla awe? Paña ta kla kla. Pa e carnaval aki enjoy mas hopi posibel anto cuida nos muchanan kore usa earplugs. Gosa sanamente, tur cos fue bon y ya, enjoy. Dikon bo disidí oh. Dikon bo disidí di partisipá aña aki? Paso mi tambe kier engrandesé nos kultura ku mi presensia i mi bakanal. Ki bon mensahe ta pa pueblo di Aruba e karnaval aki? Pa gosa, have fun, enjoy pero sanamente. Estilo Afrika. Afrika. Guys, like, relax boso mes, calm down, it's not that serious. Bo nunca no ta gelat ey. Sali mas trempan, usa alarm, um, don't drink and drive, please. Um, polis ta laga sa, cero tolerancia. Ke men, lag'e den boter. If you can't handle it. Propaganda no paga. E aña aki, kon bo por kategoris'é den un palabra, kiko lo ta? Espectacular. Eh? Espectacular, nada mas. Kiko ta e kos di mas duru pa ku bo ta haya pa organisá e tipo di eventonan aki? Pasobra mi sa no ta fásil. E hopi hende por papia bisa tantu ko, pero ora di yega pa hasi e trabou. Ah, mi ta kere forma, e logística sowieso ta keda un reto. Pero atrobe, ku un bon team semper bo ta logra. Kiko pa bo ta e kos di mas dushi di e tipo di eventonan aki? Bo sa mirando e diversidat di hende riba stage i nan different presentationsnan, e creatividat, pero si mi mester kies un so ta e diversity of people. E importancia ta pa e publico en general di Aruba goza di e creatividad di nos carnaval. Bo mester mira cuanto creatividad tin ariba e scenario e nochi, entonces esey ta tur e evento di Eleccion di Reino.